This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Atean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Ang tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interest and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science
science in computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, elementary education, business administration, computer science, information technology, and associate in computer technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Moose Yang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China! Ang tamang oras sa 52 minutos makalihis an alas 5 nin pagkaaгаdigdi sa nayan sa BicolNet TV and sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Mga ka-Arandar, live kita sa duwang istasyon sa BicolNet TV and sa Arandar Net News. Siyempre, ano na naman kita sa programang Arandar Bicolandia ang pang-Webes na presentasyon. Mag-iribay-bahan kita sa lawag din na sarong oras mag-orestoryan kita ki mga pangyayari digdig sa tuyang kapalibutan. Oy, petsa 15 kan bulan na Abril 2021 mga ka-Arandar. Garo piyesta ngunyan ano. Happy piyesta sa mga empleyado na nagasweldo nin petsa 15. Araw kayan kami kayto pag masweldo na 15. Piyesta na naman ngayon. Ay day magparagarastos ano, taday taaram ang mga masunod na kabanata kan sa tuyang kapalibutan.
Ita na masabutan kung ano ang GCQ, MECQ, MGCQ. Maski ako lula na. Ita na aram kung ano na ang pigbabarasihan kay ni. Bastang maraman ta na sana, minadireklarar na sana baga. Sa tuyang mga maurag, mga matitibay na mga lideres. Anyway, ang pinakasumada total dyan, magsunod sana kita magtubod. Takunda inot na inot, magtubod para sa sadiri taman sana, asin para sa satuyang pamilya, asin sa satuyang kapwa. Kaya magtaga-sunod na sana kita. Ikadua, may kaso po, anday magsunod. Delikado. Alagad sa satuyang naobserbaran sa mga sangunyan, sa kaswabon baga, nag-epekto, epektibo ang mga o kaya ang ipigpautob kan syudad kan Legazpi, alagad sa satuyang naobserbaran, takita baya, pirming kunyan, pirmi kitang alerto sa mga araw kayan pag may mga kasuguan kita nalibot-libot man. Nag-obserbar alagad dahil man talaga 100% na uutob Jawa anong patakot kan lokal na gobyerno dawa pigasabi pangani na halangkaw ang pinalidad alagad 100% dahil man nautob. Anyway, at least suiba iyo. Paano na suiba? Iyan ang sarap pati, ang salakan sarap madadamay ang gabos. And syempre, good morning sa mga nakaantabay na sa mga oras na ini. Kaya Kagawad, Boboy, Llamera, Marantalcan, Castilla, Sorsogon. Wad Boboy, good morning tabi sa imo. Insiringan sa bilog mong pamilya. Live na live kita digdi sa Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Pwede tabi ka mo mag-intra sa programa sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Mga greetings, pwede tabi yan digdi sa programa. And syempre, good morning sa sakuyang station manager sa Bicolnet TV kay Maestro Nel Adtuon. Naglamaw sa technician ta kaya medyo na-delay ang sa tuyang programa. Agpaparano kapag banggi ang pagdiklom nga ni magkaturog na sa nganing pagkaaga atam man na nagmamata. Sabi nga ni early to bed, early to rise, early birds catches worms. Sabi nga naokdan mo. Ayan ang mga nagkaurokdan ko sa mga idol ko. And syempre kay Primo, kay Robin Nacion, na maray na aga nga tabi manoy ayi, binabati ko po ang sakong agom dyan sa Kirapi. Happy birthday! Oy, mga kabarangay ko, digdi sa Barangay Kirapi, good morning sa imo, lalong-lalo na sa sakuyang pamilya, sa Arieta, sa Ande, sa Arsiga, sa Latunyo, kadakula-ko dyan parintes, kadakula-ko digding parintes. Ano pa ito sa mga parintista dyan? Siyempre, nagkaaragom-agom na, sa mga babae, nagkaaragom-agom na, nagsaralidan anin mga apelyido, pero halos sarong pusod kami digdi. Kaya digdi o sa Barangay Kirapi, ang tawo, Urugos. Bilib ako digdi sa sakuyang barangay. Lalo na, good morning and happy birthday sa agom ni Robin Nacion. Primo, ha? Happy birthday. Ang pagsilibrar kan birthday, so tama sana. Happy birthday sa gabos na nagasilibrar kan sa indang birthday. Ngunya na petsang ini, pizza 15. Siyempre, duman sa mga nag-anibersaryo, happy anniversary. And duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang may membrong nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat. Kung kaya, ang programang ini, nakikisumaro sa saindong pagmundo. Siyempre, good morning man kay Ryan Berwega Mendez. Sir, good morning sa imo. Salamat sa pagantabay. Sharing man kay Idol Sir Mr. Macho Lito ka New Jersey.
maray na daw sa imo idol, sabi ni Idol Sir Mr. Macholito kan New Jersey. Makirigas mo tabi ako dyan, Idol Sir, kay Mayor Lanky. Padihong kuan. Maray na aga ngaya po, Boss Lodi, sabi ni Orly Latagan. Orly, good morning sa imo. Kumusta? And sharing man sa bilog mong pamilya. And kay Wad Buboy, Yamira Marantal. Good morning man, tabi Boss Aye. God bless. Be blessed and be a blessing, tabi Wad Buboy. Yaon man dyan si Jerome Graho na kantabay. Good morning. Early worms hide from early birds. Opposite kan early birds catches worms. Ikapalan, ang pahit mo man, SM Neil Antoon, maestro, pwede, early worms hide from early birds. Taganing magaloy ang buhay, magtago ka ulod. Takong dae, rematika, magiging kang UDO. Aw bakong UDO, IPOT, kan bayong. Nagparalamaw nga technician, dyan sa Bicolnet, nagparalamaw. Bayad ka dyan. Pag-uswildo pati ko. Ang technician tayo sa nagpaparalamaw ako niya niya. Pag taga-tarame. Dapat natin pag 5:30 naka-sign on na kita. Iyo tabi makakarating, sabi ni Idol Sir Mr. Macholito. Padiyong ko kaya ang mayor kang New Jersey, si Mayor Lanky. Makakarating. O inuton ko na ini, total nagiulog si SM Disiplina dyan ang technician tata. Pag ako na uya, ning suspendyon ko yan kay 15 días. Sige kaya anralan to ang pagkaga. Okay, so araw ka ini inuton ko na ini, total narumduman ko naman sana dyan na ang ibang istorya maski sa lado national international dahil na yan pagpasunod-sunod no. Mintras na narumduman ko na kasubanggi bigla ining napaapod sa kuya si Sir Idol Mr. Macholito. I receive a call from New Jersey. So, nakikig ako si Simon si Arandar Bicolandia para apudan kan mga arog kay ning mga respetadong tawo, mga nayaon dyan sa ibang bansa. Pero salamat sa pagtitiwala tabi Sir Mr. Macholito. Thank you very much. Ako orgulyo ko, honor ko yan na ako saro sa mga nagimong amigo, maski dahil pa kita nagilingan sa Facebook sana, pero namamatian ko ansay mong sinseridad sa satuyang pag-amigo. Kaya salamat tabi diyan para diyan para diyan sa na trato mo sa ko. Okay? So una na inuton ko na ini. Yaon naman sana narumduman ko na. Kami, ako, ang Bicolnet TV, ang Arandar Bicolandia, ang sa indong lingkod, ang Buda ang sa tuyang parantabay, lalong-lalo na kay Sir Mr. Macholito. Diyan nangangapudan tabi kami. Diyan sa Banwaan kan UAS. Excuse me. Good morning sa kapulisan. Si Saybayan, si Opi diyan. Nangangapudan tabi kami na kung pwede medyo paaktibohon ta ang sa tuyang mga autoridad. Ang barangay, lalo na dyan sa barangay Ilaor Norte, kay Kapitan Ragos baya po ito, Sir Mr. Macholito, Sir? Para nagkaturog ako, nalingawan ko. Inulit ko pa sa imo, malilingaw na talaga. Nag-iedad na po. Medyo tawan tanin panahon, atensyon, ang sa tuyang obligasyon, lalo na sa pagkabanggi. Pangpirang bisis na tabi, linaog, anharong, kaining, amigo kong nasa New Jersey, dyan sa Ilaor Norte, anin mga mahabon. Although ako kaining amigo ko, naan paghabon ko niyan is may dit na legalidad. Darangaya talaga kan pagtios gayon.
Because sa kadipisilan kan paghanap buhay, maski gayud ako nagugutom. Kung ako ang sarok man na nagahaldab ang tulak, baka day na ako makaisip kimatanos. So, itao tanango na ang arog ka iniong puder, responsibilidad sa mga autoridad. Maski puro papaano, hirak man ka nabibiktima kaining mga mahabon. No? So, pangduwa na yata ini upang piranang linaog anharong. May nag-i-star man, no di, siyempre, ang maabon talaga, mina-strike yan pag natauhanin, pagkakataon. Makasirip siya ng kidiit na butas, masurok ang tamasurok yan. Arog ka yan, an nagahaldab, an tulak. Kaya tabi barangay captain, Cecilia Ramos, ma'am, good morning. Ano daw tabi kung pwede? Parundahon taman pirmi. An sa tuyang mga otoridad, an sa tuyang mga barangay tanod, mga barangay opisyal, pag-abot sa bagay na ini, day taman pigbabasol. No di nahagad kita nin sa indong dit nakahigusan. Not only the barangay captain but also the barangay kagawads. Because you are all elected by your constituents. So ergo, dapat magserbisyo ka mo gabos. Yo. Maraot na udyan niya sa barangay ni Kapitana ngaya, narabasan ngaya dyan. Sana hindi sa nangarong ni Idol Sir Mr. Machulito ang nabiktima dyan. Sana hinabako gabos. Kap Celia Ragos, good morning tabi sa imo. And PNP was, good morning man tabi sa indo. Please, paki. O baka igwa ka mo dyan ki mga may mga midbid na kamong may mga records na dyan. Na mga mahabon, daw kung paki-check kan mga ini. Tanganing day na makapangulit. Talagang maabot sa may ang ano daw yan, Ano daw yan na pa-birthday sa kuya ni Sir Mr. Machulito? Kung ano man yan, sir, thank you very much. Ako, dahil ko ang pig-expect, pero garo, na-excite ako. Okay, sa UWAS, good morning kay Pading Vice Mayor Rene Raro. Sir, Vice, Pade, good morning sa imo. And kay Pading Neri Maranyo. Yan dyan sa, UWAS ba? Pulang giyata si Pading Neri. Okay, pero si Pading Vice, UWAS. Tama? Garong niya siya lang. Yo, UWAS. Okay, so dyan, minaapod tabi kami. Hindi sana, si OPA. Digdi sa Daraga, digdi sa Castilla, kulang iyan. Kulang naan mga mahabon. Nata, dyan sa Castilla, medyo, mga tao, sabi yung tanang, dayman ki, kadaklan kayo, dayman ki, ang gusto sabihin kung hanap buhay na arukan mga disweldo. Alagad mahihigos ang tao, digdi sa Castilla. Diyan sa Banwa ang Candaraga, dua kaya po an sa tuyang munisipyo, Tako, prominenting taga Castilla. May pigi-istaran man kita sa Daraga. An agum ko taga Daraga. Kaya burbulta sa na kita, Siring rulagadi sa na kita sa dua. Mas marayan dua. Okay. Sabi ko nga ni sa Castilla, bako man mayoriya dyan, bako man disweldo. Pero mahihigos. Kaya pag-arugaan, kulang nga nagtitios, kulang man ang mga mahabon, minsan dae. Sa Daraga man, may mga hugakon man, may mga hugakon, igwa, bakuan na kunyan, taday kisweldo, day mang kitrabaho, natanggal sa trabaho.
dahil kisweldo, pero ang mahigos digdi, ang mahigos dyan sa Banwaan Candaraga, ang pulis sa paghinginot ni Colonel Fabia. Labo-labo ang paronda, labo-labo ang patrolya kan na PNP Daraga. Good morning tabi sa imo, Colonel Ronnie Fabia. So, balansyado. Kaya ang mga mahabon, they nakaka-penetrate basta-basta. Because of efforts of the authorities. Sa tuwang kan mga pigaapod na multiplier kang PNP, they nakapenetrate ang mga mararaot na elemento. Ikadua, medyo alerto ang mga tao sa banwa. Pero igwa pa man, kahit nga ni, surunod-sunod man ang harabunan sa banwaan dyan. Pero napungpong tabi ito, nawara ito, mga murumahakbo na ito. Nawara. Minsan mamati mo, plakda na kunsain. Pag hiniling mo sa record, ay kay sumabas nga ini. Kung day madara sa pakihoron, sa ibang paagi, nasusolusyonan ang mga mabon. Kaya ito sa Ligaspi, tamirid bidan mabas, sa Ligaspi, ang Ginebo, kinahoron. Di naman sa harong, kinahoron. Talangan man. Last recourse is, other option is kinahoron. Ikangaya mabas, day ka na mag-utro. Ta oras ngayang may hinabasan padigdi o anong nangyaring harabunan, ikangayan sa sautan me, maski bako ka ang tagibo. Ta may record na sa PNP. Kung ako, arog ka ng gibuhon ko, gabos na may record, dumanong ko, taday mo ang pwedeng ikulong. Ang iba dyan, nadadakop in flagrante delicto, pero totoo nakaluwas man sana. Ang iba, ipigareklamo kan na sarong individual, pag-abot duman sa PNP, dadakupon kan pulis, daiman kakasuhan kan biktima, siyempre papaluwason. Kung ako gayod ang COP, arog man kaan, o kaya ako ang mayor, gabos na may recording mabas sa sakuyang nasasakupan, aapunan ko. Imimembro ko sa 4-piece. Tatawan ko nin livelihood. Mabas Association. Gibuhatan ning co-op. Cooperatives nin mga mabas. Turuan nin livelihood. May mabas pa daw? Pwede nga tabi, Mayor Salidantan, ngaran takaraot man. Saka, nararautan na nga ni Sindakan, sige ang giribo. Tawan ki livelihood. Uni, magtinda kang fishbowl. Pero pag dahil tol-tol, next option, alam na. Kaya kami, nangangapudan tabi kami dyan sa lokal na gobyerno, asin sa Gabos hanggang sa barangay, lalo na sa barangay Ilaur Norte, kay Kapitana Celia Ragos, na paaktibo tabi an sa imong barangay tanods and barangay officials para sa peace and order kan sa imong banwaan o kaya kan sa imong barangay. Nangangapudan man sana po. Aram tama na dahil manindoan pwedeng bantayan 24 oras. Pero kung gusto nga ni, pwede. Ayo po. Kapitana Celia Ragos, Chief of Police, and Mayor. Thank you very, very much.
An oras 13 minutos makalihis an alas 6 nin pagkaaga digdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicol Net TV. An oras na yan atod sa Satuya kan full colors printing press and photography. Ang full colors printing press and photography makukuha sa Purok 7 Barangay Cruzada, Legazpi City. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Sering man ang oras na yan atod sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha man dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Sering man ang Al Aluminum and Glass Supply ay makukuha ay kaya is owned and managed by Mr. Al and Miss Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. Pagali nindong Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nin tinampo mailing nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office ka nabugadong servidor kan banwa ang kandaragan na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mong legal documents, may discount po ka mo. Sabiyon sa nanindong na mati nindo sa Arandar, Bicolandia. Kay po nindo nin legal advice, legal consultation, libre po yan kay Attorney Joey Marciliana. Nagtaramang ako sa iyong pading libre. Basta libre iyan. Yo? Kaya dyan sa nasa Marciliana Law Office, hanapon si Attorney Joey Marciliana, ang abogadong servidor kan banwaang kan Daraga. Siring man ko naghahanap ka mo nin rent a car, okay. Magdyan sa nasa o kaya mag-inquire dyan sa Marciliana Law Office. Taan manager kan Sages Rent a Car dahil iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. Auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. Iyan ang slogan kan Sages Rent a Car. Okay? Barato na, safe ka pa. Okay? And siyempre mabuhay sa inner wheel kag sa what chapter sa panginginot kan agum nagayon ni Attorney Joey Marciliana na si Sis Chato Barbacena Marciliana. Yan ang grupo ka ini. Deng iba no di ang pagtabang sana sa kapwa, no? Kaya sain pa kita sa Marciliana na 2022. Mahal man kaya ang bayad sa ko ni Padi. Kaya kay puan ang mga araw kaya, no? Nata ngaya ano sa 2022, ay wala na. Okay. And siring man ko na nauto ninyo may door diferensya, may mga unusual na tanog, dahil na pagpalalaon da round tulo sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Dr. Boy Gulyem. No? Siya mismo ang nagagibo. Kaya day kang hadit, maluwas ang auto mo. Basta may pyesa kang daraon kung may sasalidaan, tul-tul ang auto mo. RB Brothers Car Service Center. Just look for Dr. Boy Gulyem. Duman sa mga nagakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayan in Puerting Tinapay, na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop, na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon ang 1015 Nathaniel's Bake Shop. Tanasampang sa nainingayo kan Ayala Mall. Siringman, ang 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. Okay? Digdi kita sa karaunan. Gusto nino magkaon kay mga Filipino cuisine, magdayo dyan sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Madaling hanapon, taharan isa na iningayo sa Shell Gasoline Station. Okay, Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Aryonday. Siringman, dinuguan, tinutungan, adobo, tinola, na native chicken, ay pasyaran ang Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Matibay dyan ang chef, si sa ibaya ito. So chef dyan, si Otep, si Otep na Aligre. Good morning tabi sa imo dyan, Otep. Sumaurag na para luto kan Tatangwin Fast Food.
And siring man sa mga pag-iriba mo dyan sa indong trabaho. Good morning. And abanti kita pasiring sa Purok Sunflower. Dyan sa Barangay Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Sa kataning sanakan LGU office. Mahiling nun dyan ang Musyang Wan. Gusto nindo magpamaw, snack, pangutop, merindal, pamanggi, may refreshment pang halo-halo. Magpasyar sa Sushi Cafe and Resto Bar. Pagkabanggi, iga pang burubir. Kaya puwerte. Sushi Cafe and Resto Bar is owned and managed by me, TJC Angel Valdez. Okay? So Tatangwin is owned and managed by Miss Erlyn Balin Morano. Okay? Safety sa household. Magamit nin tamang LPG na nagaagi sa quality control. Magbakal nin LPG sa Top Gas Gasol. Ang Top Gas Gasol yaon sa nandyan sa kataning kang Petrones. No? Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa amigo, tadyan sa New Jersey, sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey. Kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Ligaspi. Iyan tabian sa tuyang mga sponsor kan programa. Sige, balik kita sa programa sa mga oristorya. Ang presensya kan mga barko kan China. Yaon man giraray, day pa man nagarali. Ayan mo na yan dyan. Okay lang sa nakutaan na kung yaon siya dyan. Okay lang ka para sa kuya. Okay lang. Pero sana naman, pag nagyan man sa mga parasirang Pilipino, dahil hindi pagpahalion. Ayan dyan ang maraot na sa mga oras, sa mga panahon na ini. Kaday man kitang nagiginibo bilang Pilipinas. Dahil man kita kinagiginibo para palayason. Dahil man kitang nagiginibo para kontraon. Kukontraon ta sana yan, puro sana sa press release. Puro sana kita sa taram. O di, ako unta na. Nayaw na sinda dyan. Pero ang sa kuya naman, sana naman, dahil naman dahil man pagpahalion, ang mga Pilipinong para sira dyan sa teritoryo kan Pilipinas na may mga presensya nin mga tugalsik. Good morning kay Paring Xi Jinping. Yung man sa natabi ko ta na di paratas dihado na nga ni. Pero sana iyo ta sa pagkabuhay man, lalo na sa mga panahon na ini, no? Inda, taga Pilipinas na sana may pandemya. Ilingan nindo, ilingon tabi nindo, may nakaabot sa tuyang impormasyon. Sa Canada, ang pang-subaksin nasa butika. Iba-ibang brand kan vaccine. Mapili ka, maduman ka ngaya sa butika, mapili ka kung arin ang gusto mong itusok sa imo. Mangyayawin brand an mo yako. O i-schedule ka. Libre po ito libre. I-schedule ka. O sa aga ngaya magbalik ka. Iyan na napili mo, i-inject sa imo. Arog po, kaan sa Canada. Di ayos. Bakong, ikangayata ko niyan, uni sa imo. An ineksyon. Bako, pagpapapiliun ka. So tama baga. In kaso makunyan ka, ma-switch, ikangaya paano nagpili? Garo, siguro, may mga testing man. May mga test man. Ini nga intended for senior citizen, ini nga intended for, siguro araw ka yan, no? Ang importante, sa istoryatang ini, yaon dyan ang vaccine sa butika, not for sale. Alagad, ikinagdyan, tanganing makapagpili ang sarong constituentes para duman sa, kung ano mo yan, yung brand. Dahil kapag bubuutan, iyan ang tunay na ang demokrasya. Nyay ka ngaya, awinda, abo ako. Dahil ako mapabuti ka, dahil ako mapili tabo ako magpa-inject.
Takot po ako sa injection. Okay? Good morning ngayon Manoy ay sabi ni TJC Angels Valdez. Ay good morning man sa imo ha. Oh. Iyo ini an atag sa diri kan Sushi Cafe. Nadangog mo so mga birada ko sa Sushi Cafe. Okay. Sa HK sa Hong Kong narumduman ko so naging amigo ko man kayto sa Irigang. Spell ngaya Hong Kong. H-O-N-K-O-N, Hong Kong. Sabi ni TJC, sa Hong Kong, duang klase. China and Germany. China ang mostly na pigpipili. Nata daw. Pero sa hiling ko, epektibo man talaga ang Chinese made. Why? Diyan baga so kadakol na nag-positibo pero ngunyan garo balik na kamo sa normal diyan. Ano balik na sa normal ang China. Siyempre, alangan man nagamit yang kimade sa ibang country. Tadyan nagpoon sindaman an igwaki antidote. So tama, pwedeng totoo yan, ano? Duwa sana ang pagpipilian sa Hong Kong. So Chinese made buda so Germany made, German made. Pero pagpipili kan China so Chinese, natural. Sabi nga ni, patronize. Because they know the effectiveness of their product. Sako nga ni, China ang pinili ko. Nya, kumusta? Nakapira ka ng business to soke. Ano ang namatian mo? Istoryahin man daw tabi kami. Ano, tapos ka na? Pirang doses? Ano ang namatian mo? Istoryahan mo kami. Maaraman lamang kan sa tuyang mga kababayan, digdi sa Pilipinas, na okay ang naging epekto, positive. Kaya istorya daw kami. Saro pa lang po, okay. Dapat pirang dos ang China. Iyan, so Sinovac yan. Pirang dos dapat sa Indo. Ano ang sa imong namatian? Ayan, anhapot ko. Okay. So, kaarandar and dua po. Okay. 2 doses man palan gabalos ang tusok diyan. Okay, thank you very much TJC Angels Valdez sa imong impormasyon. So, tataod na mamamati ta o kaya may mga dagdag kitang bareta report hali diyan sa luwas. You dial na tabi Bicolnet Patrol. Dial na tabi sa 09 magbate 0950 ay itaw mo na tabi SM maestro. So number kay kay patrol numero 2 sa 0950-918-3453. Yan at line digdi. Salamat idol. Sabi ni Sir Mr. Macholito. Welcome po. Mag-dial na anytime. Sige. Pwede kong putulon an sa tuyang oron-oron. 0950-918-3453. Yan tabi an sa tuyang hotline. Ayo. Kaya pala maditi JC Angels Valdez, singkit ka na, ang pinili mo, Chinese. Ang madiyon mo ini, wag. Okay lang po, pero it's normal naman po na so iba pig kalintura. One day lang, tapos wara na. Okay. Kaya da pala singkit ka na, sabi ni Wad Boboy, ta Chinese ang pinili mo. Marigani, tabako, Japon. Takon Japon, sakang. Nagiulok sa imo, Wad Boboy, si TJC. Wad Boboy, pag nagpasyar ako dyan,
maborobir kita duman sa Sushi Cafe. Tibad lamang may libreng papulutan si TJC Angels Valdez. Ano? Tarami na. Okay. Mintras day pa ang satuyang News Patrol. Diretso kita sa istorya. Digdi na kita sa mga lokal. Digdi na kita sa mga istoryang lokal. Sa siyudad Canligas, may nagkarilibong baga na may sarong barangay na nagpost. Nata ito tatupay, super offense. Sa siyudad Canligas, ang pigpost, 2,000. Malibong. Baka may ginibo man na resolusyon o ordinansa ang barangay na ito. Iyo tabi yan, maestro. Isin mo kay kunyan. Bako sako, taaram ko na number ko, tabi SM maestro. Isin mo kay Tony K. Ata igwa kay Ton. Bako mo sa kuya i-load. Okay. May nagpost, hindi kung totoo man ito, pakaraot man sa sarong barangay dyan, na ang first offense 2,500. Samantalang ang pigpost kan siyudad, 2,000. May second offense, 3,000. Ang second offense, 3,500. Basta bigpar, ano nga ini may porsyento? Pag nagpost tabi, oy, lalo na kitang mga mahilig, magdot-dot sa social media, magpuro-post. Pag magpost po kita, so, bakong pampalibong tabi sa netizens. Ang social media, pigrar iyan, pasalamat nga ni kita, nagkaigwa ki social media, nagkaigwa ki Facebook. Sana naman gamiton tapo sa tama. Dahil kung karaw, okay lang, supakonsuelo, okay lang. Pero kung seryoso tapos libong kan na mga nakakabasa, dahil na lang po mag-post. Pero kung totoo man ito, dahil man kaming magidimo tabi, nagkahapot lang kita. Kasi iba ang post kan syudad, iba ang post kan sarong barangay. Yugon mo sa barangay, 2,500, sa syudad, 2,000. Kaysa citation ticket ang i-issue. Sa barangay ba? Sa dirikan barangay na citation ticket, uso sa syudad. Kaya may mga karilibungan dyan. Magi po kitang responsable pag abot sa social media. Pag-post. Iyo po. Dipisil, ang kalibungan. Uni pa. Sa Banwaan man Kandaraga, may nagpost man ang date 2020. Pero may nailing na akong post na 2021 so date. Di ko lang nabasa, saradayoton talaga. Kaya, baka sabi ko, copy-paste lang ito, kang last year, ang naipost, so, original, so 2020. Iyo? Ay, gwapa kiuni pa. Pag-abot sa curfew hours, may alas 11 hanggang alas 4, may alas 10 hanggang alas 3. Dapat ang nag-administrar ka na ng mga posting na iyan, saro sana. Halimbawa sa syudad, kung si Mayor Noel Rosa lang, si Mayor Noel Rosa lang. Dahil na paghaluan ki iba pang mga puro post. Halimbawa sa Daraga, si Mayor Vic Perete. Si Mayor Vic Perete sana, dahil na. Unless naigwa ka mo ki trusted persons na mag-administrar, kaya na Facebook account po nindo. Halimbawa, digdi sa mo sa Castilla, si Mayor Bong sana. Tangani, ang pagtubod kang tao, saro sana. Takon may mapost na taga-munisipyo, may mapost, hanggang nagkarilibong na. Ang puto kayan sa alkalde. Kaya, kung Facebook account kan alkalde, sana, ang administer kayan, si alkalde mismo. Iyo po,
Aha. Okay. Pigalat ko lang tabi, SM, mag-dial. Sige, sige, sige. Padayalon ta. Ay, padayalon mo na. Halatong ko. Yung mga importanteng mga istorya hali dyan sa luwas. Ha? So, taw-taw sa na mga ka-arandar, mga kasurog. Mamamatitaan boses kan Kasurog Patrol numero 2. Mga impormasyon na presko hali dyan sa indang location. Ano? Sige. What boy? Daidang problema. Sabi sa pulutan. Sabi ni TJC Angels Valdez ni Madimo. Kaya bay sana. Iya, tabi SM. Okay. Kopya, loud and clear. Oni na ha. Okay. So, baingo na. Wait lang. Wait lang, tayo tudok wait lang tabi, tayo tudok tayo ni, ano? So, mga ka-arandar, mga kasurog, bago ta padaguson ng satuyang mga restorya, kuwaon tangunaan, preskong bareta, hali dyan sa First District, kan probinsya, kan Albay, nasa ibong na linya, si Kasurog Patrol numero 2 sa Tony K. Tony K, good morning tabi sa imo. Ano lamang, anyan ta dyan? Yes, Tabi, sir, good morning. As in, good morning sa mga parantabay kang arandar, Bicolon dyan. Aha. Okay man, tangon yan sa presente ang Terminal Distrito kang Albay. Gurano ka okay tabi, Kasurog Tony K. Gurano ka okay? Okay pa sa okay. Imagine mo na sa naman. Tabata si SM ta, si Maestro. O yan nag-aantabay. Tibad ko naman okay barita mo. Palsukor anata. Good morning kay siyempre kay SM Maestro Melagtoan. Okay. So sige. Alright, Tabi, sir, props sa mga dugang informasyon. Pati nasa la ko, pati sinabi ko okay na okay. Uning barita ko, baka okay. Sinabi ko na sa iyo. Kaya daw ako, ika magbarita ki okay. ika pa, na kasuro si Rip mo an bakong okay. Pero anyway, basta mapapakinawagan kan sa tuyang mga kababayan, go ahead tabi, Kasurog Patrol numero 2, Tony K. Alright, Tabi, good morning kaliwat. Sir po, kasi sa mga paraantabay, sa siling harap-basan, digdi sa Terminal Distrito kang Albay, nagdadakol. Kung sa niya ni Sir Raye, digdi sa partikular sa Banwan kan Santo Domingo, ang pinakalite sa long 17 anyos na babae ang inagawan or biktima ng cellphone snatching. Partikular sa highway, so tinamputabi nangyari ini Sir Raye kang tuminalikod na aldaw. Kung sa intabi, Sir Raye, sigun sa data na pangaranan na biktima, mantang sinda naglalakaw, pag-iriba ang sindang mga amiga, naglalakaw sa tinampo, kukumas uminos sa alas 6 ng pagkabanggina, naglalakaw sinda sa tinampo, uminagi ang nakamotorsiklo, riding in tandem tabi ini Sir Raye. Kung sa intabi, Sir Raye, pinunduhan sila and pinagtutukan ng kutsilyo. As in, dumana, pinagsagibo, so pagpukuan ng cellphone. Okay. So, maray na nga ni... Gusto sabihin tabi, Ton. So, so babae, naglalakaw, nagsiselfone? Roger to the tabi, Sir Raye. Okay, sige. And maray nga ni sa duwang pag-iriba kayo ni, dahil naman na pinagkuha sa indang mga cellphone. Nakatago siyempre. And pinag-iling-iling ko, baguhan niya nito. Bako ito professional na nagsagibo.
Bagitong, Oo. bagitong makon. Bagito. Kumbaga, nagdadal-adal pa sa naman ito. Okay. Nasa test mission. Yun, kumbaga si driver kay ito siguro ang hustler. Susunod ang, kumbaga, apprentice. Apprentice. Sige. And yun na yung pinagsasabi pa na dapat siguro maging, siyempre pinaglawas ka ng baleta, tanganing maging atong kining warning man duman sa mga talangkabay niya so na sa panahon niyan bako na si maggamit ng cellphone man tang naglakaw sa tinampo. Advice lalo mo na. Okay. Advisean mo naman padagos ka pagkatapos kan report mo. Advisean mo na sa mga para cellphone na naglalakaw sa tinampo. Roger ko databi Sir Roger. And ini report ka na pinagsabi ta na duman sa mga panangkabay niya to na iwasan mo na ang paggamit ng cellphone siguro lalo na sa bago lalo na dyan sa mga alanganin na lugar kasi ini public ring pinangyarihan kang insidente kumbaga sa kaalang-alangan na pinag-aapod so diit ang arong diit ang mga tao oo kaya duman nakailing ning pagkakataon itong may mararaot na kaisipan kasi duman pinagsagibo itong pang hold up ang ismot ng cellphone tabi si Roye. And mentos tanto tabi si Roye pinagbabantayan ta ining pinaabot sa tuyang report kung sa ining mga pinagpapabakal na uring pinagkakarga sa dump truck. Darakulang truck na nag-aaragi digdi sa Pels District ang Albay. Basain an urig? Roger, sa mga buhay na urig. Oo. Tangani makaiwas man sa siguro sa mga magkakanigong mga papilis, pinaglalaag man duman sa mga pinagkakarga ng mga baybay. So darakulang truck ini tabi si Raye, pinagkukuha pa ang istoryang iyan na pinaabot pa tuya kasubanggi. Oo, sa indaw pigdadara ang mga urig na yan. Bata baga problema kan Albay, probinsya kan Albay, an mga buhay na urig, mahaluno na ang karne. Roger, oo. And digdi nga sa Banwaan kan Santo Domingo, kung nakaagi na bulan na nagpaliwas ni resolution na bawal mo na magpabakal ni urig. Sa luwas. Oo, kasi within this, sa mismo din sa Banwaan, nagkukulang nangyari. Yes. And siguro, nagkaigwa ng mahal na bentahan, may mga mahal na offer, pasisiring sa ibang Banwaan, nakailing naman ng pagkakataon nga ni may transportar, nga ni may itago, dahil mailing kang mga sa checkpoint siguro, nakaisip naman ng mga bagong paagi na ipinagkakarga nga ni Dasubuot, digdi sa mga dump truck na yun, sa darakulang truck lagi si Rage. And siyempre, pag-arog baga sa iyan, dahil naman ini yung naputol so unlimited. Kunyan. Naputol so unlimited ni na. Okay, Tabi. Go ahead, Giraray, Tabi. Ton. Yan, Tabi, sir. So, pinagsasabi ka na, siyempre, pag ikinagaling sa dump truck, nakakalusot na yun. Tapos, siyempre, pinag-iiling man talaga kang task force sa kuwari, itong sa mga taklog, sa mga pinag-trapal duman sa mga dump truck nito, dahil pinag-iiling sa laog. Buda, ang trabaho kan na task force, so mga baybay graba. So, ulit makumaninda obligasyon, ang dapat kaya, ang magsitapan sa mga taga-veterinaryo? Na sindaman ka nang magsiirip kang bagay na yan. No, de... Kasi sa task force pare, ang pirmi man kay kung burubantay, kung tiraman. Dahil, so task force kware, ano nga yan, karga ni daw, nga bye-bye. Nata may oreg. Bako na nindo ang trabaho. Dahil nindo magpakiaraman ng oreg. Bako maninihali sa kware. Dahil naman nagpapakiaraman. Kaya yan ang saro sa naisip siguro kang mga may matitibay na pag-iisip. Hindi ipalaman sa baybay.
Kung ba na sabi siya lagi, duman sa borderline dyan baga sa Paltimang sa may borderline, sa pagbabantay mga yung mga pasahero, pinagsususo sa mga bagay, hindi man pala sa albay, pinagsususo sa baybay. Totoo ito. Nailing mo ito. Oo. So mga pasahero, tinarambunan kargamintaw. Pinalambunan kang karton. And hindi pala, nauso naman. Suring, pinagtambunan mga baybay. Dapat kaya, composite yan. So taxpos quarry, boda so sa mga taga Banwang sa DA, composite. Pag ilingunin dat, at ibad mo doy sa nag-uldot, ilinubog sa baybay. So, pero, pwede yan mangyari. Pwede yan tabi mangyari siya. Kaya dapat, tama yan na pinagsabi mo na dapat mag-join forcing ka para sa anong kanyang mga informasyon na nagluluwasan tabi. And dapat kaya tabi, dapat kaya, iyan na rin po na, maipaabot mo yan sa DA, sa lokal na gobyerno, kan mga taga Primero Distrito. Tanganing, matawan sindaki, informasyon. Tama ka dahil manindarap, paano yan magpadara kitawod dyan sa checkpoint? Ang gabi ko tadi Sir Ray, oras yan baka maurasan kita, makadumang kita, and may ipaabot yung informasyon na yan tadi Sir Ray. So yan tabi Sir Ray, mga dugang na informasyon, haligigit pa ko yung lokasyon, patrol numero 2, Tony Filiste, Kasurog, Bicolano, Worldwide. Thank you very much sa Kasurog Patrol numero 2. O nina. Kung ano ini? Napawis ito ta. Ano? Dahil pa talaga ini yung kunyan. Okay. So, thank you very much sa tanig. Bigla manini nagsuriyaw na kunyan ta. Dahil pa kaya naman so ini yung mga ekipahita pag-abot sa reporting. May date pa kita ding hero. Pero anyway, klaro, tabi ang Bareta ang report na nahali dyan sa First District na ipigatod sa tuya ni Kasurog Patrol numero 2 Tony Kay. Ito harakbasan man kasubagong primero tinukarta harakbasan man. Dara ini yung talaga, sabi nga ni Sir Mr. Machulito, dara na ngayon ni kang gutom. Dara na ini kang sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. Kaya day na kunyan, kita na sanaan mag-ingat. Sabi ni Wad Boboy Lamira Marantal, sabi ko na, iba talaga pag sushi kape. Mabuhay ka tabi, madi. Di may go signal. Pag nagduman kita, siyempre, para mo tagirarengo na siya. Nganing, taraman man duman, tatibad, isabay pa sa bill. Thank you. Harakbasan. First District, Third District. Inda sa Second District. Ba't aday na kita naghihiling ki? Kasuhapon, ang igwaman, dukot. Biktima nin pandurukot, so taga Kamalik, pero nangyari sa Daraga. Sabi, dinukot. Supita ka niya, pagkakuha kang kwarta, iwinalta kung saan may nakapurot, pig turnover sa autoridad. So, sa madaling sabi, because of social media, nakuatulos, kantag sa diri, so sa iyang pitaka. Anlaw niya kay ni, kunyan man sana, 60 pesos. Pero sa mga IDs niya, yaraon duman. Ang importante sa mga IDs, what is 60 pesos? Ang ID kapagal, pag nawara, no? Mga cards, pag nawara, mapagibok kaki affidavit of lies. Maray ko na pirmiyaon si Attorney Joey Marciliana. Kaya, kita na sana, let us sabi be vigilant pag-abot sa mga bagay na ini. Buda sa mga para cellphone. Naglalakaw na nagsi-cellphone. Dahil din doon pag-ugalion. Sige ang lakaw, sige ang narog kay ni. Ay, di madalion talaga ang gabuton. Rabnuton sa Indo. Lalo na duman sa medyo mga oralanganin na lugar. Ay, kaya minsan sala taman iyan. Isin ang may mga marout na elemento, mag-cellphone sa tinampo. Marekon may piga text lamang o may piga apudan na importante. Okay, anday tan mabason. Pero kung araw ka nagakawat, naga-Facebook. Tapos babasulon so ko dyan,
autoridad tadaig nga pigbabantay. Bantayan man kita kan saro-saro. An manggigibon ta magi kitang vigilante nakada saro pag-abot sa mga bagay na yan. Yan ang sa kuyang i-advise. Okay, talampaso na pala din. Lampaso na kita sa oras. Sige. Mga karandar, saga naman, inabot na kita kang parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa Lindong kan Bicolnet TV and Arandar Net News. Giraray initabi si Ayi Andes Arieta and si Ringman na nakaibata sa luwas sa ere si Kasurog Patrol numero 2, Tony K. And siyempre sa ngaran ni SM Maestro Nel Atuon, minapaabot kami nin salamat nunununon sa daing sawang mga parantabay kan programang Arandar Bicolandia. No? Giraray sa aga magiribahan kita sa siring na oras, sa siring na istasyon, dua po, Bicolnet TV and Arandar Net News. And siyempre sa mga nag-intra, ang gustong sabihin ko nag-intra, ining nagakurumen, kay Wad Buboy, kay TJC Angels Valdez, kay Sir Mr. Macholito, kay Robin, iyan mga kunyan, kay Orly, iyan na mga ampiga sampit kong nagpartisipar, nag-comment. Salamat po sa Indoga Boss. Okay? So, pahabol, may mga obligasyon, second quarter na po, kan taon, mga obligasyones nindo bilang taxpayer, pakiasikaso na, tanganing maayos ang satuyang gobyerno, ang satuyang banwang nasyong Pilipinas. Mga karandar, siyempre, hasta sa muli. May habol, wala na. Thank you very much. Mga karandar, mga kasurog, so dati sana.